צאלט מען דף ל' ג' עמוד ב', גאנץ אונטן, פינף שורות פון אונטן, דיני ממונות הכל מלמדין זכות וחובה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכי' עליו השלום, ס'איז יעצט די יארצייט, די אייבערשטער זאל העלפן די תורה פון א גאנץ יאר פון אלע זאל זיין לעילוי נשמתו לטובת נשמתו, זאל זיין א מליץ יושר פאר אונז אלע, און לזכות רפואת רבי משה בן חיה מרים מעכי, לזכות יוסף בן חיה רעכל און גאלדע ניחא בת יוכבד רבקה להצלחה בכל הענינים, און לעילוי נשמת רבי שייע דוד בן ר' משה. so, ס'איז געשטאנען אין די משנה, דיני ממונות, הכל מלמדין זכות וחובה, ווען ס'קומט צו געלט זאכן, זיי ברענגען א negative note, דיני נפשות קען anybody לערנען א זכות, א גוטע זאך, אבער נישט קיין חובה, די איינציגסטע וואס קען לערנען חובה איז strictly נאר די דיינים. זאגט די גמרא, ווען דו זאגסט הכל, יעדע איינער קען לערנען א זכות ביי דיני נפשות, מיינט עס, אפילו עדים, אפילו די עדים וואס האבן ארויס געברענגט די report צו בית דין אז די מענטש האט געטון א עבירה, קענען זיי אויך ברענגען א טענה פארוואס ער זאל זאל נישט זיין חייב מיתה. so לכאורה based אויף דעם אז די עדים קענען אליינס זאגן א reason אז זאל נישט זיין חייב מיתה, נימא מתניתין כרבי יוסי ברבי יהודה איז נאר רבי יוסי ברבי יהודה איז נאר אזוי ווי רבי יוסי ברבי יהודה ולא רבנן נישט אזוי ווי די רבנן. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט אין פסוק ועד אחד לא יענה בנפש איין עדות זאל נישט עדות זאגן ווען ס'קומט צו נפשות, איז משמע, די עד וואס האט עדות געזאגט אז ראובן האט געטון א עבירה און ער איז חייב מיתה, ער טאר נישט ברענגן קיין טענות, ער זאל נישט ברענגן קיין reasoning, קיין סברה פארוואס יא פארוואס נישט, בין לזכות בין לחובה. so על פי פשטות פון די פסוק מיינט עס מ'קען נישט מחייב זיין א מיתה פאר א מענטש according צו איין עדות, but לכאורה נישט פאר דעם דארף מען האבן א פסוק, ווייל לכאורה איך לערן דאס שוין ארויס פון plenty אנדערע פסוקים, כ'לערן נישט אויס פון plenty אנדערע פסוקים, שטייט אין פסוק על פי שניים עדים יומת המת, לא יומת על פי עד אחד, אויב אזוי זאגט די גמרא מוז זיין דער פסוק וואס דו זאגסט דא מיינט וועגן א עדות וואס האט reported צו בית דין, און יעצט וויל ער זאגן צו ער איז יא מחיוב צו ער איז נישט מחיוב ער גייט זאגן סברות. רבי יוסי ברבי יהודה אומר, עונה קען זאגן לזכות אבער ואין עונה לחובה נישט פאר א negative, נאר לזכות נישט קיין negative, די גמרא וועט שוין מסביר זיין די מקור פון each שיטה, so אונזער משנה וואס זאגט אז הכל מלמדין זכות, הכל מיינט עפעס מרבה צו זיין, אבער לכאורה וועט עס נאר שטימען לויט רבי יוסי ברבי יהודה וואס ער איז א דעת יחיד, נישט אזוי ווי די רבנן, לכאורה איז עס נישט געשמאק פאר די גמרא אזוי איינצוזעצן. אמר רב פפא האט רב פפא געזאגט ווען די משנה זאגט הכל אז יעדע איינער קען לערנען א זכות, רעדט מען נישט וועגן די עדים, ס'איז נישט נוגע צו דעם מחלוקת צווישן רבי יוסי ברבי יהודה און די רבנן, נאר וואס דען וועם בין איך מרבה? באחד מן התלמידים, איינער פון די תלמידים וואס נעמט שימוש, ער זיצט דארטן לעבן זיינע רעביס די דיינים, ער וויל עפעס לערנען א, ער וויל זיך אנרופן עפעס א סברה לצד זה אדער לצד זה, ממילא ודברי הכל קען ער שטימען אזוי ווי יעדע איינער. לד עמוד א'. וואס איז די מקור צו שיטת רבי יוסי ברבי יהודה? זאגט די גמרא מאי טעמא דרבי יוסי ברבי יהודה אז די עד מעג זאגן א זכות אויף א certain הלכה וואס ער האט אליינס עדות געזאגט, דאמר קרא ווייל ס'שטייט אין פסוק, די מקור צו די דין אז א עדות קען נישט זאגן קיין טענה אין די דין תורה אזוי צו אזוי, שטייט אין פסוק, עד אחד לא יענה בנפש למות, איז משמע, ווען קען ער זיך נישט אנרופן? למות הוא דאינו עונה, ער קען נאר נישט זאגן א חובה ווען ער וויל זאגן negative, פסק זאל זיין אז מ'זאל יענעם מחייב צו זיין, למות הוא דאינו עונה, אבל לזכות עונה ווען ס'קומט צו ראטעווען די מענטש, צו פטר'ן די מענטש, קען אפילו די עדות יא אויפטוהן. ורבנן, די רבנן האלטן די עדות קענען אפילו נישט זאגן קיין זכות, אמר ריש לקיש משום דמיחזי כנוגע בעדותו, ס'זעהט אויס כאילו די עדות, ער האט עדות געזאגט, ער האט דא עפעס א נגיעה, ער וויל נישט מ'זאל ענדערן די דין אז מ'זאל הרג'נען יענע מענטש ווייל ער האט מורא, קען זיין, אויב deep down ווייסט ער אז really איז די עדות א פאלשקייט, א פאלשע עדות, אויב מען גייט אים מזים זיין גייט מען אים הרג'נען, so ער קען באשטיין דער דין זאל זיך נישט ענדיגען, ער deep down ווייסט אז דער עדות איז א עדות שקר, האט ער יעצט חרטה אויף די ליגנט וואס ער האט געזאגט, און האט מורא עדים גייען קומען אים מזים זיין, און מען גייט אים מחייב זיין מיתה, ווייל די פסוק זאגט ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו, ער האט געוואלט מען זאל יענעם הרג'נען גייט מען אים הרג'נען, ממילא וויל ער, ער האט א אג'ענדע, מען זאל נישט ענדיגן די דין תורה, מען זאל אים נישט פסק'נען למיתה, ווייל א עד זומם גייט נאר באשטראפט ווערן טאמער מען האט שוין געענדיגט די פסק according צו זיין עדות, און ער קען אבער נישט שפעטער change ן די עצם עדות וואס ער האט געזאגט, ער קען נישט זאגן איך האב נישט אמת'דיג עדות געזאגט ווייל ס'דא א כלל אין שס כיוון שהגיד שוב אינו חוזר ומגיד מען קען נישט change ן די עדות וואס מען האט געזאגט, so די only way out וואס קען זיין ער זאל נישט ווערן יעצט חיוב מיתה ווען ער וויל יעצט תשובה טוהן, ער וויל נישט מען זאל אים מזים זיין, די איינציגסטע וועג זיך צו ראטעווען גייט זיין ווען ער גייט זאגן אה איך האב א סברה פארוואס מען דארף אים מזכה זיין, אויב אזוי it doesn't make sense אז מען זאל אים לאזן לערנען א לימוד זכות ווען ער האט א נגיעה ווייל ער וויל זיך אליינס ראטעווען, זאגן די חכמים כ'גיי דרש'נען די פסוק אויף א צווייטע אופן, כ'גיי א second. כ'גיי דרש'נען די פסוק אויף א, I'm sorry שיע האסט עפעס געוואלט זאגן I apologize כ'האב דיך אראפגעקלאפט כ'מיין דו רעדסט צו איינער אנדערש שיע I apologize. Okay. אבער ס'דארף אבער זיין די גמר דין, ס'דארף אבער זיין די גמר דין, פאר די גמר דין when it's still in deliberations, correct. So היות ס'איז דא א צד אז אפשר מיינט ער זיך, ער מיינט זיין benefit, אויב איז אויך נישט מסתבר מ'זאל אים לאזן change ן אפילו ער וויל טון לטוב, ער וויל מזכה זיין, גייט מען אים אויך נישט לאזן. ורבנן, האי למות מאי דרשי ביה, וואס גייען זיי טון מיט די לשון, ס'איז משמע נאר לחובה גייט מען נישט לאזן די עדות זאגן אבער פאר די רעפ פאר לזכות מעג מען יא, מוקמין ליה זיי גייען עס איינזעצן ביי אחד מן התלמידים איינער פון די יונגע רבנים וואס נעמען שימוש אז זיי קענען טאקע זיך אנרופן אבער נאר לזכות נישט לחובה. כדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא. אמר אחד מן העדים, אויב איינער פון די עדים רופט זיך אן ער זאגט יש לי ללמד עליו זכות, דער מענטש וואס מ'האט דא אריינגעברענגט אין בית דין גייט אים דן זיין, איך וויל עפעס זאגן א גוטע זאך. מנין, פון ווי ווייס איך שאין שומעין לו מ'גייט נישט אויסהערן די עדים? תלמוד לומר לערנט אונז די פסוק, עד אחד לא יענה, דער עדות קען נישט זאגן קיין שום טענה אפילו לזכות, מ'הערט אים נישט אויס פון בית דין. מנין לאחד מן התלמידים שאמר יש לי ללמד עליו חובה אז מנין שאין שומעין לו, איינער פון די prodigies, די תלמידים, וויאזוי ווייסט מען ער וויל זאגן negative גייט מען אים נישט אויסהערן? תלמוד לומר שטייט אין פסוק, אחד לא יענה בנפש למות, so מ'דרש'נט די פסוק אן די ווארט עד, לא אחד לא יענה בנפש למות שטייט נאר אין די ברייתא, די ווארט למות רעדט זיך וועגן די תלמידים, זיי טארן נישט לערנען קיין חוב, even though זיי מעגן יא לערנען א זכות, אבער ווען מ'רעדט וועגן עדים, דרש'נט איך נאר די אנהייב פון די פסוק, זיי טארן בכלל זיך נישט אנרופן אפילו לזכות, גייט מען זיי אויך נישט אויסהערן. so די חכמים צוטיילן די פסוק און מ'לערנט צוויי separate הלכות. number one, מ'דרש'נט עד אחד לא יענה בנפש, anybody וואס איז א עדות ביי דיני נפשות, קען גארנישט זאגן קיין טענה לא לזכות ולא לחובה ווען ס'איז נוגע צו דעם נידון, פארוואס? ווייל מ'האט מורא איז עפעס א נגיעה צו דעם, האט עפעס איז א נגיעה בדבר. די צווייטע דרש גייט זיין, מ'הייבט אן די פסוק פון אחד, אן די ווארט ועד, מ'דרשנ'ט אחד לא יענה בנפש למות, איינער פון די תלמידים קען לערנען א זכות, אבער ער קען נישט זאגן קיין שום סברה לחובה, נאר די דיינים, די certified רבנים וואס זיצן אפיציעל אין בית דין, זיי גייען גיין ביידע וועגן דן זיין צו ער איז חייב אדער נישט. קומט אויס לויט די חכמים איז דא דריי מדריגות פון מדברים, פון מענטשן וואס רופן זיך אן ביי דיני נפשות. די highest level, די דיינים אליינס, קענען obviously זאגן סיי לזכות סיי לחובה. די middle level איז די תלמידים פון די דיינים, זיי קענען נאר זאגן לזכות. די דריטע level איז די עדים, זיי קענען גארנישט זאגן. געשטאנען ווייטער אין די משנה, דיני נפשות, המלמד חובה איז דער דיין וואס האט געלערנט פריער אז מען זאל אים מחייב זיין, קען שפעטער צוריק חוזר מלמד זכות, קען שפעטער טרעפן א זכות, אבער דער מלמד זכות, דער וואס האט initially געזאגט א זכות פאר דעם מענטש, ער קען נישט צוריק קומען און זאגן א חוב. אמר רב, און לאמיר טראכטן גוט וואס רב זאגט ווייל מען גייט באארבעטן פאר די נעקסטע עמוד כמעט די details פון רב'ס הלכה, אז לא שנו, די חכמים האבן נישט געזאגט די הלכה אלא בשעת משא ומתן, נאר ווען די רבנים זענען busy, די דיין וואס האלט אז ער האט א זכות פאר דעם מענטש דארף ווייטער טון וואס ער קען to back this מהלך, ער טאר נישט צוריק גיין יעצט זאגן אוי ווייסט וואס אפשר איז ער מחיוב, אבל בשעת גמר דין, מ'גייט יעצט פסק'נען, מ'גייט מאכן א vote, איז אפילו א דיין מלמד זכות וואס האט פריער געלערנט א זכות, חוזר מלמד חובה קען עס צוריק דרייען און יעצט זאגן א חובה, ווייל obviously אין בית דין וויל מען מ'זאל ארויסקומען א דין אמת מן התורה, די דין תורה זאל ארויסקומען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער איינמאל ער הייבט אן באארבעטן ווען ער קומט ער זיין initial knee jerk reaction איז געווען לצד זכותו, וויל מען ער זאל ווייטער שתדל'ן מיט וויפיל ער קען לצד די זכות פון דעם מענטש. אבער ווען מ'האלט ביים ענדיגן גייט יעצט מאכן א vote, obviously דארף ער פסק'נען אזוי ווי ער האלט באמת אז די ריכטיגע פסק, אפילו אויב האט ער initially געהאלטן אז עס איז פטור, אבער טאמער צום סוף גייט אויסקומען אז עס וועט זיין א חוב גייט מען זיכער זיין מחיוב. נאר מ'רעדט דא וועגן זוכן א זכות, ס'דא א famous ווארט פון די ריזשינער זכותו יגן עלינו, אין אונזער פרשה, די פסוק זאגט, משה רבינו האט דאך געזאגט צו די אייבערשטער, הן בני ישראל לא שמעו אלי, די אידישע קינדער האבן מיך נישט צוגעהערט, ואיך ישמעני פרעה, וויאזוי קען פרעה מיך אויסהערן? so על פי פשטות איז עס בדרך הקל וחומר. מה דאך די אידישע קינדער האבן מיר נישט צוגעהערט, איז זיכער פרעה גייט מיך נישט צוהערן. אבער לכאורה פרעגט די ריזשינער, לכאורה איז א קל וחומר וואס איז אפגעפרעגט אינגאנצן, ווייל די ענטפער צו די קל וחומר שטייט דארט ממש אין פסוק. די פסוק שרייבט פארדעם די reason פארוואס האבן די אידן נישט צוגעהערט, מקוצר רוח ומעבודה קשה. אבער דאס איז נישט applicable צו פרעה. אויב אזוי וואס מאכסטו א קל וחומר, מה דאך די אידן נישט זיכער פרעה נישט? לכאורה איז נישט דער טעם פארוואס די אידן הערן נישט צו איז נישט ווייל זיי ווילן נישט, נאר מקוצר רוח מעבודה קשה וואס איז בכלל נישט שייך פאר פרעה. זאגט דער ריזשינער, די אמת'דיגע דאגה פון משה רבינו איז געווען, ער האט געציטערט, אפשר אפשר גייט פרעה זיך דערשרעקן און ער גייט יא צוהערן. און טאמער פרעה גייט צוהערן, וואסערע פנים וועט כלל ישראל האבן, פרעה הערט צו און זיי הערן נישט צו? דאס איז געווען זיין עיקר פחד. ער פון דעם האט ער מורא געהאט מער פון אלעס, ער וועט נישט טרעפן קיין לימוד זכות אויף דעם וואס די אידן האבן נישט צוגעהערט. איז דאס איז פשט אין פסוק. הן בני ישראל לא שמעו אלי, די אידישע קינדער גייען מיך נישט צוהערן, די כלל ישראל גייט נישט צוהערן, אויב זיי גייען מיך נישט צוהערן, ואיך, ווי אזוי וועל איך אויסזען, וואס זאל איך קענען ענטפערן, ווי אזוי וועל איך קענען respond ן, אם ישמעני פרעה, אויב פרעה וועט מיך יא צוהערן, אויב פרעה וועט מיך אויסהערן, עט אויסקומען, ואני ערל שפתיים, איך האב נישט האבן קיין שום לימוד זכות פאר כלל ישראל, ווייל די אידן האבן מיך נישט אויסגעהערט און פרעה האט מיך יא אויסגעהערט. אויף דעם האט דער אייבערשטער אים בארואיגט, זארג דיך נישט, don't worry, זארג דיך נישט, פרעה וועט דיך נישט אויסהערן, פרעה וועט נישט accept ן וואס ער זאגסט, עס וועט האבן א לימוד זכות, די אידן האבן נישט צוגעהערט מקוצר רוחם עבודה קשה, אבער פרעה האט נישט אויסגעהערט ווייל זיין הארץ איז געווען פארהארטעוועט. געשטאנען אין די משנה, דיני נפשות, המלמד חובה, דער דיין וואס לערנט א חוב, האבן שוין געלערנט מלמד זכות, א מלמד זכות, איין יאר, ער קען נישט צוריק דרייען און לערנען א חובה. אמר רב לא שנו בשעת משא ומתן, אבער די גמרא דין מלמד זכות אפילו דער וואס האט originally געלערנט א זכות, חוזר מלמד חובה ווייל ער דארף צוקומען צו די אמיתו של דבר, ארויסקומען די ריכטיגע פסק. מיתיבי וועל איך פרעגן א קשיא פון רב פון א משנה. צום לערנען ווייטער דף מ עמוד א', די משנה דארט רעדט וועגן דיני נפשות, אז אויב האט מען נישט געענדיגט די ערשטע טאג די פסק, אז דער מענטש איז זכאי, דארף מען, מ'וויל אים מחייב זיין, דארף מען עס איבערשלאפן און ווארטן פאר די נעקסטע טאג. פארוואס? ווייל מ'גייט try ען, דו ליגסט אין בעט דיין לעבן, טראכט, אפשר איז דא עפעס א לימוד זכות, something you could work out. So וויאזוי גייט אויסזען די נעקסטע טאג, די following טאג, די טאג נאכדעם, וויאזוי גייט עס אויסזען אין בית דין? זאגט די משנה למחרת, די נעקסטן טאג, משכימין ובאין, קומען די דיינים early אין די morning צו בית דין, המזכה אומר אני המזכה, דער וואס האט מזכה געווען נעכטן, זאגט איך האב נעכטן געזאגט אז ער איז זכאי, ומזכה אני במקומי, איך בלייב ווייטער מיט די שיטה, ער איז ווייטער זכאי. המחייב, דער וואס האט נעכטן מחייב געווען אומר אני המחייב, ומחייב אני במקומי, איך גיי ווייטער מיט די שיטה. המלמד חובה ומלמד זכות, דער וואס האט נעכטן געזאגט אז ער איז שולדיג און היינט וויל ער זאגן אז ער איז זכאי, קען דאס אויך change ען, he could flip his script און יעצט זאגן אז ער איז זכאי. אבל, המלמד זכות, דער וואס האט נעכטן געזאגט אז ער איז פטור, אינו יכול לחזור בו ללמד חובה, ער קען נישט צוריקקומען און לערנען היינט אז ער איז מחויב. זאגט די גמרא והא למחרת, ווען מ'רעדט די נעקסטע טאג, וואס מיינט דאס? גמר דין, מ'רעדט שוין מ'זיצט דא אין בית דין, מ'גייט יעצט vote ן און פסק'נען טאמער ער איז שולדיג אדער נישט. זאגט אבער די משנה, דער וואס האט נעכטן מזכה געווען, קען נישט יעצט קומען לערנען א חובה. רב האט געזאגט אז ווען מ'האלט ביי די פסק no matter what קען יעדער איינער זאגן וואס ער האלט. לכאורה זעט מען דא אין די משנה אז מ'קען נישט change ן לחוב. פרעגט צוריק די גמרא, ולטעמיך, לויט די מקשה, למחרת, זאגסטו נעקסטע טאג, משא ומתן מי ליכא, דו מיינסט אז גלייך אינדערפרי גייט יעדער איינער האבן א קלארע פסק, דו מיינסט ס'גייט נישט זיין קיין give and take, ס'איז זייער מעגליך אז די ערשטע שעה אינדערפרי לאמיר זאגן, גייט נאך זיין negotiations, יעדער איינער גייט זאגן וואס האט ער געטראכט ביינאכט און מ'עט עס איבערשמועסן נאכאמאל. So כי קתני, ווען זאגט רב די הלכה, ווען זאגט די משנה אז דער מלמד זכות קען נישט change ען צו א חובה, דאס איז בשעת משא ומתן, אפילו די נעקסטע טאג, אבער מ'איז נאך אלץ אין די deliberations, אבער ווען מ'קומט אן צו די פסק, אפילו דער וואס האט נעכטן געלערנט א זכות קען יעצט change ן צו א חובה אזוי ווי רב האט געזאגט. זאגט די גמרא, לאמיר try ען פון די rest די סיפא פון די משנה. תא שמע, איך וועל ברענגען א ראיה פון יענע משנה. שטייט דא ווייטער אין די משנה, דנין אלו כנגד אלו, מ'גייט לייגן איין צד against די צווייטע צד, די צד וואס איז מזכה כנגד די צד וואס איז מחייב, עד שיראה אחד מן המחייבין דברי המזכין, ביז איינער פון די וואס האבן פריער געזאגט אז ער איז חייב גייט יעצט change ען און זאגן אז ער איז זכאי און מען וועט פטר'ן די נידון. היות אנהייב איז געווען א split פון 36 וואס האבן מחייב געווען, 35 וואס האבן מזכה געווען, אויב איינער גייט פון די מחייבים גייט change ען זיין mind און גייט מלמד זכות זיין גייט אויסקומען ס'גייט יעצט זיין 36 וואס זענען מזכה און 35 וואס זענען מחייב, אויב אזוי גייט מען אים דן זיין לזכות על פי רובו של אחד, ס'וועט זיין איינער מער גייט מען שוין קענען פסק'נען. יעצט ואם איתא, אויב רב'ס ווערט איז אמת, אז בשעת גמר הדין קען די דיין וואס האט נעכטן געלערנט א זכות קען נאך חרטה האבן און לערנען א חובה, פארוואס כאפט אן די משנה דווקא איינער וואס פון די מחייבים גייט געפעלן וואס די מזכים האבן געזאגט? ליתני נמי איפכא, לכאורה וואלט עס געדארפט גיין ביידע וועגן, אז איינער פון די מזכים גייט יעצט געפעלן וואס דער מחייב האט געזאגט און ער גייט flip ן scripts און זאגן אזוי ווי דער מחייב, פון דעם פאקט אז די משנה דערמאנט נישט דער option איז משמע לכאורה אז אפילו בשעת גמר הדין קען נישט איינער פון די מזכים change ען און יעצט זיין איינער פון די מחייב? זאגט די גמרא באמת קען די משנה ברענגען די פאל אויכעט, ווייל דער מזכה קען יא change ען, ביי די גמר הדין קען ער זאגן נעכטן האב איך טאקע געזאגט זכאי, היינט וויל איך זאגן חייב, אזוי ווי רב האט געזאגט ביי די גמר הדין קען יעדער איינער change ען. אבער תנא אזכות קא מהדר, די תנא try ט וואס מער פאזיטיוו, וואס מער לזכות, ער זוכט נאר גוטע זאכן צו זאגן, אחובה לא קא מהדר, און ער וויל נישט ברענגען קיין negative זאך, ממילא ווען ער זאגט א משל פון איינער וואס עפעס וואס האט זיך גע change ט הייבט אן אז נעכטן איז ער געווען זכאי, היינט זאגט ער אז ער איז געווען חייב. און even though יעדער דיין וואס גייט change ן זיין דעת גייט טאקע מכריע זיין, וויל די תנא נאך אלץ אנהייבן די משל מיט די זכות, ווייל ס'איז בעסער צו רעדן א לשון טובה, ס'איז דא די ווארט פון די קדושת ציון שטייט אין פרשת נח, אלה תולדות נח, נח איש צדיק, זאגט רשי, יש מרבותינו דורשין אותו לשבח ויש דורשין לגנאי, מיינסט שטייט פון קדושת ציון פון אנדערע, פארוואס ביי די. דורשין לשבח שטייט מרבותינו, ביי די דורשין לגנאי שטייט נישט מרבותינו, שטייט סתם ויש שדורשים לגנאי. זאגט אז א איד האט א choice צו זאגן גוטע ווערטער אדער negative ווערטער, טראכטן גוט אדער טראכטן negative, און ער טראכט, ער chooses to go negative, דאס איז נישט קיין וועג פון א רבי וויאזוי א רבי דארף זיך אויפצופירן. so יש מרבותינו דורשים לשבח, מען האט א choice לשבח אדער לשבח אדער לזכות versus לחייב, און ער choose ט לשבח, דאס איז די דרך רבותינו. ויש, נישט קיין רביס, נישט קיין מענטשן וואס אונז ווילן נאכמאכן און זיך אויסלערנען פון זייערע מעשים, דורשים לגנאי, נעבעך נישט אויף קיין הויכע מדריגה, ער געהאט א choice און ער געגאנגען לגנאי. זאגט די גמרא תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה against רב'ס הלכה, דאמר רבי יוסי בר חנינא, אחד מן התלמידים שזיכו, איינער פון די תלמידים די נייע רבנים האט מזכה געווען איינער, during די give and take האט ער געזאגט א סברה לזכות, ומת ער איז געשטארבן פאר מ'האט גומר דעת, פאר מ'האט גומר דין געווען, איז די הלכה רואין אותו כאילו חי, כאילו דער מענטש וואס האט מזכה געווען איז נאך אלץ דא, ועומד במקומו, און פאר די count גייט מען אים ציילן צווישן די דיינים וואס זענען מזכה even though ער לעבט מער נישט, פארוואס? ווייל נעכטן האט ער געהאלטן אז ער איז זכאי, גייט מען אננעמען אז ביזן סוף האט ער ווייטער געהאלטן זכאי, מען גייט accept ן זיין ווארט. אבער לכאורה ואמאי, פארוואס זאל מען לייגן דעם תלמיד וואס איז נפטר געווארן צווישן די מזכים? נימא, אפשר זאל מען קלערן, אילו הוה קיים ווען ער וואלט נאך געלעבט, הדר ביה, ער וואלט געהערט די אנדערע צדדים, און ער וואלט געזאגט אז ער איז אויכעט מחיוב, פארוואס נעמען אונז אן מיט א זיכערקייט, מיט א ברירות, ער וואלט זיכער געבליבן זכאי? מוז זיין, ווייל נאכדעם וואס ער האט מזכה געווען, אפילו ווען ער וואלט דא געווען, אפילו בשעת די גמר הדין, קען ער נישט change ן, ווייל נעכטן האט ער געהאלטן זכאי, קען ער נישט יעצט האלטן חייב. אויב אזוי זעהן מיר לכאורה נישט אזוי ווי רב, און דאס איז די reason פארוואס איך נעם אן מיט א פעסטקייט אז ער וואלט זיכער היינט אויך געזאגט אז ער איז זכאי ווייל ער קען נישט physically change ן. זאגט די גמרא באמת בשעת גמר הדין קען ער יא חרטה האבן און זאגן אז מ'איז מחיוב. אבער השתא מיהא לא הדר ביה, ווי מ'האלט יעצט, ער איז נישט דא, ער איז נפטר געווארן, ס'איז no סיבה צו טראכטן אז אפשר וואלט ער חרטה געהאט, ס'איז מער א סיבה, מסתמא אויב האט ער איינגעזען אז די מענטש איז זכאי, מסתמא וואלט ער ווייטער אזוי געהאלטן, און היות ער איז נישטא צו זאגן אז ער האט גע change ט, גיי איך אננעמען ווייטער זיין פריערדיגע פסק. פרעגט די גמרא, וויאזוי קענסטו דאס פארענטפערן מיט רבי יוסי בר חנינא מיט רב? והא שלחו מתם, די רבנים פון ארץ ישראל האבן געשיקט א מימרא, לדברי רבי יוסי בר חנינא, מוצא מכלל רבינו. פון רבי יוסי בר חנינא'ס ווערטער קומט אויס אז ער דינגט זיך מיט אונזער רבי. ווער איז דער רבי? רב. אזוי ווי מ'האט געשמועסט פריער, רבי יוסי בר חנינא האלט אז דער מזכה קען נישט חרטה האבן אפילו בשעת די גמר הדין, און רב האט געהאלטן אז ער קען יא חרטה האבן. זאגט די גמרא, אין מוצא איתמר, באמת די message וואס איז געקומען פון ארץ ישראל פון רבי יוסי בר חנינא'ס ווערטער געווען אז ער דינגט זיך נישט מיט רב, נישט אזוי ווי דו האסט געזאגט אז ער דינגט זיך מיט רב, ווייל דאס וואס ער רעכנט אויס א תלמיד וואס איז געשטארבן צווישן די וואס האבן מזכה געווען איז נאר ווייל די תלמיד האט נישט גע change ט בחייו זיין סברה, און there's no סיבה צו טראכטן אז מסתמא וואלט ער חרטה געהאט לפי אזוי ווי מען האט געענטפערט אויבן, אבער ווען ער וואלט דא געווען ער וואלט גע change ט זיין mind, זיכער קען ער חרטה האבן ביי די גמר הדין אזוי ווי רב האט געזאגט קען מען יא change ן די סברה. זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א משנה, דף ל"ו עמוד ב', שטייט דארטן, שני סופרי הדיינין עומדין לפניהן, צוויי דיינים, צוויי scribes, צוויי סופרים פון די דיינים, שרייבערס, זיצן דארטן ביי די זייט פון די רבנים, און אחד מן הימין, איינער פון די רעכטע זייט, ואחד מן השמאל, איינער פון די לינקע זייט, וכותבין דברי המזכין ודברי המחייבין, מען שרייבט אראפ ביידע סברות, סיי די וואס זאגן זכאי, סיי די וואס זאגן חייב, און אויכעט שרייבט מען אויכעט די סברה, פארוואס האלטן זיי אזוי. זאגט די גמרא, בשלמא דברי המחייבין, פארשטיי איך פארוואס מען דארף עס אראפשרייבן, ווייל למחר חזי טעמא אחרינא, מארגן וועט קומען א צווייטע reason פארוואס דער מענטש איז מחיוב, אנדערש ווי דער נעכטנדיגע טאג, ובעי למיעבד הלנת דין, און since ס'איז א נייע שיטה, דארף מען עס יעצט איבערשלאפן, ווייל יעדע מאל ס'דא א נייע שיטה מחייב צו זיין, דארף זיין א גאנצע נאכט עס איבערצושלאפן, ווייל אפשר איז עס נישט ריכטיג, דארף מען נאכאמאל איבערשלאפן, פארדעם האט מען געדארפט document ן די שיטה פון דער וואס האט מחייב געווען, און אויכעט די סברה דערפון אז טאמער ס'וועט זיך עפעס change ן זאל ער עס זאל ער זאל עס איבערשלאפן נאך א נאכט. אלא דברי המזכין, דער וואס איז מזכה מאי טעמא, פארוואס דארף מען עס שרייבן? ווען מ'רעדט וועגן א טעם לזכות איז no reason עס צו דארפן איבערשלאפן. אלא מאי, לאו משום דאי חזי טעמא אחרינא לחובה, אז קען זיין ער גייט change ן זיין mind און ער וועט וועלן מחייב זיין, לא משכחינן בהו, גייט מען אים מער נישט אויסהערן, פארדעם דארף איך אראפשרייבן זיין סברה פארוואס ער האלט אז ער איז זכאי פארוואס ער איז פטור, אז מארגן אויב ער וויל change ן מחייב צו זיין גיי איך זאגן I'm sorry דו קענסט נישט change ן. זעהסטו פון די משנה אז די דיינים וואס האבן לכתחילה געטענה'ט זכאי אפילו ביי די גמר הדין קענען זיי נישט change ן זייער פסק נישט אזוי ווי רב. זאגט די גמרא לא דאס איז נישט די סיבה פארוואס מען שרייבט די דברי המזכים נאר די reason פארוואס מען דארף עס שרייבן כדי שלא יאמרו שניהם טעם אחד משני מקראות אויף אז ס'זאל נישט זיין אז צוויי דיינים זאלן זאגן די זעלבע פסק פון צוויי אנדערע פסוקים ווייל טאמער זיי זאגן ארויס איין פסק און each ברענגט א separate מקור קען איך עס נישט accept ן ווייל ס'איז נישט שייך אין די תורה צו שרייבן צוויי פסוקים פאר די זעלבע לימוד. די תורה שטייט נישט אפילו קיין עקסטרע אות, א עקסטרע תג אויף די אותיות, ס'איז נישטא קיין עקסטרע נקודה, ס'איז גארנישט דא עקסטרע. טאמער צוויי רבנים גייען זאגן די זעלבע פסק און each פון א צווייטע פסוק מוז זיין איינער מאכט דא א טעות. אויב אזוי קומט אויס דו האסט נישט קיין צוויי רבנים וואס האלטן די זעלבע זאך. כדבעי מיניה רב אסי מרבי יוחנן אזוי ווי רב אסי מרבי יוחנן האט אזוי ווי רב אסי האט געפרעגט פון רבי יוחנן. שטייט דארטן, אמרו שניים טעם אחד משני מקראות, טאמער צוויי רבנים זאגן די זעלבע די זעלבע פסק אבער פון צוויי אנדערע מקורות פון אנדערע פסוקים. מאי וואס איז די הלכה? איז דאס כאילו ס'איז דא צוויי דיינים וואס זאגן די זעלבע פסק, אדער היות זיי זאגן צוויי אנדערע פסוקים איז נאר דא איינס? אמר ליה האט ער אים געזאגט, אין מונין להן אלא אחד, היות נישט מעגליך ס'דא צוויי פסוקים פאר די זעלבע לימוד, איז זיכער אז איינער פון די צוויי האט געמאכט א mistake. אויב אזוי דארף מען אראפשרייבן די reason פון each פון זיי, כדי צו געדענקען אז אויב די צוויי דיינים זאגן נישט איין reason, אויב די צוויי דיינים גייען נישט זאגן איין reason פון צוויי פסוקים זאל מען וויסן אז מען האט נאר איינס, ממילא האסטו נישט קיין ראיה אז א דיין וואס האט מזכה געווען קען נישט חרטה האבן און מחייב זיין בשעת די גמר הדין. so מנא הני מילי, וואס איז די מקור אז מען קען נישט ארויסלערנען פון צוויי פסוקים די זעלבע הלכה? אמר אביי דאמר קרא ווייל שטייט א פסוק אין תהלים קאפיטל ס"ב פסוק י"ב, אחת דיבר אלקים שתיים זו שמעתי, כי עוז לאלקים ענדיגט די פסוק צו, דרש'נט מען, מקרא אחד יוצא לכמה טעמים, קענסט האבן איין פסוק און ארויסלערנען multiple דינים, די אייבערשטער רעדט אסאך מאל בקיצור נמרץ, איין פסוק און עס איז דא פול מיט לימודים וואס מען גייט ארויסלערנען פון דעם. אבער ואין טעם אחד יוצא מכמה מקראות, ס'קען נישט זיין איין הלכה זאל ארויסקומען פון עטליכע פסוקים, די אייבערשטער זאגט נישט איבער צוויי אנדערע פסוקים פאר די זעלבע הלכה. דבי רבי ישמעאל תנא, רבי ישמעאל'ס בית מדרש האט מען געלערנט די מקור צו די הלכה, וכפטיש יפוצץ סלע, די פסוק זאגט הלא כה דברי כאש נאם ה' וכפטיש יפוצץ סלע, דרש'נט מען, מה פטיש זה, אזוי ווי דער האמער, מתחלק לכמה ניצוצות, it breaks up into multiple pieces, אף מקרא אחד יוצא לכמה טעמים, אזוי אויך איין פסוק קען מען ארויסלערנען עטליכע הלכות. so די דבר השם איז similar צו אזא שטארקע שטיין אז די האמער פון אייזן וואס מען האקט אויפן שטיין גייט צוברעקלט ווערן ווען מען האקט אויף עס, אזוי ווי דער האמער וואס האקט אויפן שטיין גייט צוברעקלט ווערן צו עטליכע פשטים, גייט צוברעקלט ווערן צו עטליכע שטיקער, אזוי אויך די ווארט פון די אייבערשטער, איין פסוק קען צוטיילט ווערן מען זאל ארויסלערנען עטליכע פסוקים פון דעם. אבער פארקערט נישט, ס'איז נישטא קיין עטליכע פסוקים פאר איין הלכה. היכי דמי טעם אחד משני מקראות, וויאזוי קען זיין א פאל פון איין פסק וואס איך לערן ארויס פון עטליכע פסוקים? אמר רב זביד, כדתנן אזוי ווי מ'האט געלערנט א משנה מסכת זבחים, שטייט אין די משנה מזבח מקדש את הראוי לו, א זאך וואס איז ראוי צו ווערן מוקרב אויפן גבן אויפן מזבח, אפילו אויב ס'איז שפעטער געווארן א פסול, אויב ס'איז שוין אויפן מזבח, גייט עס מזבח מקדש זיין און מ'קען עס נישט אראפנעמען. די משנה לערנט אונז, יעדע זאך וואס איז officially capable פון זיין אויפן מזבח under normal circumstances, מ'וואלט עס געקענט ברענגען אויב מ'האט עס ארויפגעלייגט אויפן מזבח, אפילו עס איז דא עפעס א פראבלעם מיט דעם, גייט עס, מ'וואלט עס געדארפט אפשר אראפנעמען, היות עס איז שוין אויפן מזבח, טאר מען עס נישט אראפנעמען, נאר מ'גייט עס מקריב זיין. די חידוש מיט דעם איז, אפילו אויב די זאך איז נפסל געווארן מקריב צו זיין פאר מ'האט עס ארויפגעלייגט, אבער איינמאל ס'איז שוין אויפן מזבח, אויב ס'איז פון אזא סארט סחורה וואס קען זיין אויף די מזבח, לאז עס דארט און מ'קען עס נישט אראפנעמען. זאגט די משנה ווייטער, רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט, כל הראוי לאישים, די guideline פאר דעם גייט זיין, יעדע זאך וואס מ'קען מקריב זיין אויף פייער אויפן מזבח, נישט any פון די זייטיגע עבודות פון די מזבח, און דעמאלס איז געשען א פסול, אם עלה לא ירד, נאר וואס דען, מ'גייט עס ווייטער מקריב זיין, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק, העולה על מוקדה, די פסוק זאגט דארטן צו את אהרן ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה, על המזבח כל הלילה עד הבוקר ואש המזבח תוקד בו, so על מוקדה מיינט אויף די פייער, אויב דו גייסט עס פארברענען, דעמאלס טאמער ס'איז ארויפגעגאנגען אפילו ס'איז געווארן פסול, ס'איז געווארן פסול דארף מען עס נאך אלץ מקריב זיין, so מה עולה אזוי ווי א קרבן עולה שהיא ראויה לאישים מ'קען עס, ס'איז געמאכט מ'זאל עס פארברענען אויפן מזבח, אם עלתה אויב ס'איז ארויפגעגאנגען אויף די מזבח אפילו ס'איז פסול געווארן לא תרד זאל עס נישט אראפגיין, אף כל שהיא ראויה לאישים אזוי אויך יעדע זאך וואס איז ראוי מ'זאל עס פארברענען, אם עלה אויב ס'איז ארויפגעגאנגען אויפן מזבח אפילו ס'איז פסול געווארן לא ירד זאל עס נישט אראפגיין נאר מ'גייט עס מקריב זיין. רבי שמעון בן גמליאל אומר, כל הראוי למזבח, יעדע זאך וואס איז ראוי פאר די מזבח אם עלה לא ירד, אויב עס איז ארויף אויף די מזבח זאל מען עס נישט אראפנעמען אפילו עס איז געווארן פסול, שנאמר שטייט אין פסוק היא העולה על מוקדה ווי על המזבח, לערן איך ארויס, מה עולה אזוי ווי די עולה שהיא ראויה לגבי מזבח, מען קען עס מקריב זיין אויפן מזבח, און ממילא האב איך געלערנט אם עלתה אויב מען האט עס ארויפגעברענגט אפילו עס איז פסול לא תרד זאל עס נישט אראפגיין, אף כל שהיא ראויה למזבח, אזוי אויך יעדע זאך וואס איז ראוי אויפן מזבח, פארגעס פון די פייער, ס'איז ראוי צו זיין אויף די מזבח, אם עלה אויב ס'איז ארויפגעגאנגען לא ירד, זאל עס נישט אראפגיין נאר מ'גייט עס מקריב זיין. so לכאורה קומט אויס ביידע לימודים טאקע פון אנדערע פסוקים, אבער ותרוייהו מאי קא מרבי, וואס קומט ארויס פון ביידע? סיי רבי יהושע סיי רבי גמליאל זאגט, דו האסט ארויפגעברענגט א זאך אויפן מזבח, זאל עס נישט אראפגיין, אפילו עס איז געווארן פסול, so ביידע לערנען ארויס פסולין, אז טאמער עס איז געווארן פסול גייט מען עס מקריב זיין, מר מייתי לה, רבי יהושע לערנט עס ארויס ממוקדה פון די ווארט מוקדה וואס מיינט פייער, און מר רבי גמליאל לערנט עס ארויס מייתי לה ממזבח, ס'איז געווען אויפן מזבח. האסטו צוויי תנאים וואס דרש'ן די זעלבע הלכה פון צוויי אנדערע לימודים פון פסוקים, זעסטו אז יא, ס'איז יא דא אזא מציאות מ'זאל נעמען צוויי צוויי איין לימוד פון צוויי אנדערע פסוקים, לכאורה איז ס'א קשיא אויף פריער. זאגט די גמרא, ניין, ס'איז נישט די זעלבע הלכה, ס'קומט אויס א גרויסע חילוק לדינא, והתם מיפלג פליגי, רבי יהושע און רבי גמליאל זענען נישט מודה אין די details, ווען עס קוקן מיט א magnify glass אין די פרטי פרטים וועסטו זען ס'דא א גרויסע חילוק צווישן די צוויי. דקתני סיפא, אונז האבן געלערנט דארט ווייטער אין די משנה, אין בין דברי רבן גמליאל לדברי רבי יהושע, ס'איז אויף די ערשטע בליק וועט אפשר אויסזען ווי רבי גמליאל און רבי יהושע זאגן די זעלבע זאך, but really איז דא א גרויסע חילוק, ווען גייט זיין א חילוק? אלא הדם והנסכים, זאכן וואס מ'לייגט נישט אויף די מזבח אויף די פייער, נאר מען שפריצט עס אויף די זייט, אדער ווייל די מזבח איז געווען אזעלכע pipes ווי מען האט אריינגעגאסן די נסכים. שרבי גמליאל אומר, רבי גמליאל זאגט אפילו די זאכן וואס איז נישט געווען אויף די פייער נאר מען האט עס געגאסן אדער געשפריצט, לא ירדו, היות זיי זענען געווען ראוי פאר די מזבח מתחילה, אפילו עס איז יעצט געווארן פסול, ס'איז אויף די מזבח, טו די עבודה וואס מען דארף טון, גיס עס אריין די לאך, שפריץ עס אויף די וואנט, whatever מען דארף טון. אבער רבי יהושע אומר, היות מען רעדט נישט דא וועגן א זאך וואס גייט אויף די פייער, ירדו, היות נישט ראוי פאר אישים, ס'איז נישט שייך פאר די פייער, אויב אזוי נעם עס אראפ. זעהן מיר אז ס'דא א ריזיגע חילוק צווישן די צוויי תנאים. אויב אזוי איז דאס נישט קיין משל פון די זעלבע לימוד פון איין פסוק, פון צוויי אנדערע פסוקים, ווייל למעשה איז דא צוויי אנדערע הלכות, יעדע איינער לערנט עס ארויס אויף זיין וועג. ווייל בענין אם עלה לא ירד, אז טאמער עס איז ארויפגעגאנגען זאל עס נישט אראפגיין, אמאל זעט מען איינער וואס וואקסט אין אידישקייט ער גייט ארויף ער וועט נישט אראפקומען. so יארן צוריק איז געווען א גר צדק, ער האט זיך מגייר געווען, און אפאר וואכן נאכדעם וואס ער איז אדורכגעגאנגען די גירות, איז ער האט ער נישט גוט געפילט, ער איז געגאנגען צו א דאקטער און דער דאקטער האט אים diagnosed מיט MS, רחמנא לצלן. דער דאקטער זאגט אים listen, די זאך קען גיין זייער זייער שנעל, און ס'קען קומען ביז אפאר חדשים זאל זאל ער זיך נישט קענען רוקן קיין אבר. זאגט ער אים א עצה טובה, גרייט דיך צו, גרייט צו דיין apartment, טו וואס דו דארפסט טון, זאלסט זיין ready רחמנא לצלן ווען ס'וועט געשען. ער איז געווען מורא'דיג מורא'דיג צובראכן, איז ער געגאנגען צו זיין רב, זיין רב האט געהייסן רבי אלי' חיים קאלבאך, ער איז געווען א twin ברודער מיט רבי שלמה קאלבאך, ער איז געווען א רב אין ניו דזשערסי, בעצם מתחילה זענען זיי געקומען פון דייטשלאנד, זענען ביידע געווען תלמידים פון באבוב אין די west side, רבי אלי' חיים איז געווען גאר א היימישע איד, כ'מיין איך געדענק אים נאך, כ'בין נישט זיכער אבער כ'מיין איך געדענק נאך זיין צורה, על כל פנים האט דער איד זיך אויסגעוויינט צו אים און ער לייגט נאך צו אז זיין גוי'אישע מאמע זאגט אים אז די reason פארוואס ס'איז געשען איז ווייל ער האט זיך מגייר געווען, ער איז געווען מורא'דיג צובראכן, ער האט זיך נישט געקענט קיין עצה געבן, האט אים רבי אלי' חיים גע'עצה'ט גיי צום באבובער רב רבי שלמה, גיי שמועס דיך דורך מיט אים. ער איז אנגעקומען זאגט אים דער רב זכרונו לברכה, זארג דיך נישט, הער נישט אויס די דאקטער'ס ווערטער, דו וועסט זיין געזונט און שטארק, ס'וועט דיך גארנישט שאטן, גיי זע, דין די אייבערשטער בשמחה. פיין, א וואך צוויי שפעטער איז ער צוריק געגאנגען צום דאקטער פאר א follow-up visit, און דער דאקטער זאגט אים, איך האב גארנישט, איך זע, ער זעט גארנישט. פרעגט ער אים, ביי וועם ביסטו געווען, ווער האט דיך אויסגעהיילט? האט אים דערציילט, ער איז געגאנגען צום באבובער רב. דער דאקטער איז געווען א פרייער איד, ער איז אזוי נתפעל געווארן, ער איז אנגעקומען אויף חנוכה צו די חנוכה לעכט, ער האט געזען די הכנה פון די פון די קנויטן, דער וואס קוקט אויף ווידיאוס וועט זען אז עס איז געווען א גרויסע גרויסע עבודה, טרערן און און די די ברכות, די האלבע שעה, ביז דער איד האט זיך אנגעווארעמט, ס'האט זיך אנגעצינדן א פונק און צוביסלעך איז ער געווארן א גאנצע גאנצע בעל תשובה. מען גייט ארויף, קומט מען שוין נישט אראפ. בדרך אגב, איך האב א קרוב משפחה וואס איז א אייניקל פון דער איד, ס'איז א first hand story, דער איד איז געווארן diagnosed רחמנא לצלן אלס בחור, ער איז געווען א חתן בחור, א ניינצן יעריגער בחור, קען זיין אפילו א חתן, די פרט געדענק איך נישט, און איז געווארן diagnosed מיט MS, ער איז געווען אויס מענטש, ער איז אריינגעגאנגען צום צום באבובער רב, צום רב זכרונו לברכה רבי שלמה, און ער האט זיך אויסגעוויינט דאס הארץ, זאגט ער אים, דערצייל קיינער נישט, און ווי לאנג ער איז דא איז עס אויף זיין אחריות. again, די אייניקל פון די איד האט מיך עס פארציילט, איך לייג גארנישט צו, אזוי ווי ס'איז. א גאנץ לעבן האט ער גארנישט געהאט קיין problems. אויף די וועג ארויס פון די לוויה, ראש חודש אב תש"ס, אראפגייענדיג די steps פון Fifteenth Avenue, איז ער די ערשטע מאל אראפגעפאלן, און פון דעמאלסט, מען האלט שוין היינט 25 יאר, דער איד איז נעבעך זייער נישט געזונט, ער איז חרוב קראנק, ער איז אין א home שוין, אבער ביז אהין, כמעט 50 יאר, נישט כמעט 50, כמעט 30 יאר, איז ער געווען געזונט און שטארק, קיין איינער האט נישט געוואוסט, זיין משפחה האט נישט געוואוסט. פון דעמאלסט און ווייטער איז ער נעבעך געווארן שוואכער שוואכער צוביסלעך, און די אייבערשטער זאל העלפן, היפלא מהשם דבר זאל נאך האבן א רפואה שלימה אינגאנצן. זאגט די גמרא איך וועל דיר טרעפן א צווייטע לימוד ווי מען זעט צוויי פסוקים פאר די זעלבע הלכה. אלא אמר רב פפא איך וועל דיך ווייזן א צווייטע משל אויף דעם, כדתניא אזוי ווי מען האט געלערנט אין א ברייתא. רבי יוסי הגלילי אומר רבי יוסי הגלילי זאגט מתוך שנאמר היות ס'שטייט אין פסוק ל"ד עמוד ב' כל הנוגע במזבח יקדש, any זאך וואס touch ט די מזבח זאל ווערן געהייליגט, שומע אני לערן איך ארויס פון דעם, בין ראוי, אפילו סיי א זאך וואס איז געווען ראוי ס'באלאנגט אויף די מזבח, בין שאינו ראוי, אפילו א זאך וואס איז באלאנגט בכלל נישט אויף די מזבח, there is no chance under normal circumstances אז דאס זאל זיין אויף די מזבח, אבער אויב ס'איז אויף די מזבח איז חל די קדושה און ס'זאל נישט אראפגיין. היות די תורה האט נישט געזאגט וועלכע זאכן אויב ס'גייט ארויף זאל עס נישט אראפגיין, איז משמע anything, למשל, שאור דבש באלאנגט נישט אויפן מזבח, א חיה, א צבי אדער א איל, באלאנגט אויך נישט אויף די מזבח, אדער א בהמה פון חולין וואס מ'האט נישט מקדיש געווען פאר א קרבן, even though אפילו די אלע זאכן וואס באלאנגען נישט אויף די מזבח, אויב ס'איז ארויפגעגאנגען, okay sorry, שטייט וואס כל הנוגע במזבח יקדש, זאל עס בלייבן, מ'זאל עס מקריב זיין. תלמוד לומר שטייט אין פסוק וזה אשר תעשה על המזבח כבשים בני שנה שניים ליום תמיד, לערן איך ארויס נאר זאכן וואס איז similar צו כבשים זענען included אין דער כלל אז אויב ס'איז ארויפגעגאנגען זאל עס נישט אראפגיין. מה כבשים אזוי ווי די שעפעלעך ראויין זענען ראוי צו ווערן מוקרב אויפן מזבח, אף כל דווקא א זאך וואס איז ראוי פאר די מזבח, דאס איז א זאך וואס אם עלה לא ירד. מה שאין כן די חיה אדער שעורה דבש וואס באלאנגט בכלל נישט אויף די מזבח, גייט די מזבח עס נישט מקדיש זיין און ממילא אויב ס'איז ארויפגעגאנגען אויפן מזבח נעם עס אראפ מען קען עס נישט מקריב זיין. רבי עקיבא אומר איך לערן עס ארויס פון א צווייטע ווארט ווייטער אין פסוק עולה, די פסוק זאגט דארטן עולת תמיד, לערן איך ארויס מה עולה ראויה אזוי ווי א קרבן עולה איז ראוי צו זיין אויפן מזבח, אף כל ראוי, דווקא א זאך וואס איז ראוי צו ווערן מוקרב אויפן מזבח, דאס טאמער ס'איז ארויפגעגאנגען גייט מען נישט אראפנעמען, אבער א זאך וואס באלאנגט קיינמאל נישט אויפן מזבח, אפילו ס'איז ארויפגעגאנגען גייט מען עס דארפן אראפנעמען. זאגט יעצט רב פפא, ותרוייהו מאי קא ממעטי, לאמיר קוקן, ביידע תנאים, די תנא קמא, רבי עקיבא, זאגן אז א זאך וואס איז נישט געהייליגט געווארן באלאנגט נישט אויפן מזבח, טאמער ס'איז ארויפגעגאנגען דארף עס אראפגיין, ביידע לערנען ארויס פסולה, א זאך וואס באלאנגט נישט דארט איז ארויפגעגאנגען דארף אראפגיין. אבער מר מייתי לה מכבשים, די תנא קמא לערנט עס ארויס פון די ווארט כבשים similar צו די בהמות, און מר מייתי לה מעולה, די אנדערע תנא רבי עקיבא לערנט עס ארויס פון דעם וואס די תורה זאגט עולה. האסטו דא א פאל, צוויי תנאים דרש'נען איין הלכה פון צוויי אנדערע לימודים פון א פסוק. זאגט די גמרא א similar תירוץ צו פריער, והאמר רב אדא בר אהבה, עולת העוף פסולה איכא בינייהו, ס'וועט זיין א נפקא מינה צווישן תנא קמא און רבי עקיבא, ביי א קרבן עולת העוף פון א פייגל וואס איז פסול געווארן און ס'איז נאך אלץ אויף די מזבח. so מאן דמייתי לה מכבשים, דער וואס דרשנ'ט עס פון די כבשים די תנא קמא, האלט ביי א בהמה איז טאקע אזוי די הלכה, כבשים אין, טאמער ס'איז ארויפגעגאנגען ס'איז געווארן פסול זאל עס נישט אראפגיין, אבל עולת העוף, א פייגל, לא, ס'איז נישט similar צו כבשים ממילא אויב ס'באלאנגט נישט דארטן, נעם עס אראפ, ס'איז פסול געווארן מוז עס אראפגיין. אבער מאן דמייתי לה מעולה, דער וואס דרשנ'ט עס פון די ווארט עולה, רבי עקיבא, ער האלט any קרבן עולה, ואפילו עולת העוף, אפילו א קרבן עולה אויב ס'איז א פייגל, נמי, ס'איז אויך א עולה, אויב אזוי זאל דאס אויך נישט אראפגיין. קומט אויס דא א גרויסע חילוק להלכה צווישן די צוויי דעות, אויב אזוי איז דער ברייתא נישט קיין גוטע משל פון טעם אחד משני מקראות. אלא אמר רב אשי כ'וועל דיך טרעפן א גוטע משל, כדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א צווייטע ברייתא, שטייט לגבי די שחיטת קדשים אינדרויסן פון די עזרה, שטייט אין פסוק דם יחשב לאיש ההוא, דער מענטש וואס שעכט א קרבן אינדרויסן פון די עזרה, זאל זיין כאילו ער האט געהארגעט א מענטש, אזוי ווי א מענטש וואס הרגעט א מענטש איז חייב, חייב מיתה, אזוי אויך איינער וואס שעכט קדשים איז חייב בנפשו, ער גייט זיין חייב א איסור כרת. דם שפך, ער האט פארגאסן בלוט, גייט מען לרבות את הזורק אז דער וואס שפריצט בלוט אויפן מזבח אינדרויסן פון די עזרה איז אויך חייב כרת, even though די שחיטה איז געווען אין די עזרה, אויב די שפריצן די בלוט איז געווען אינדרויסן איז ער אויך חייב כרת דברי רבי ישמעאל. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט, שטייט אין די following פרשה דארט לעבן דעם, ביי די קטורת, ביי די מקריב זיין די די קדשים מחוץ פון די עזרה, איש איש מבית ישראל אשר יעלה עולה או זבח, לרבות, גיי איך מרבה זיין את הזורק דער וואס שפריצט בלוט אינדרויסן פון די עזרה, אז איז אויך חייב כרת. נא, לאמיר מאכן א סך הכל. ותרוייהו מאי קא מרבי. וואס זענען די צוויי תנאים רבי ישמעאל און רבי עקיבא מרבה די איסור כרת? זריקה ווען מען שפריצט בלוט אינדרויסן פון די מזבח. אבער, מר מייתי לה, רבי ישמעאל לערנט עס ארויס מדם יחשב לאיש ההוא דם שפך, רבי ישמעאל לערנט עס ארויס פון די דם יחשב, און מר מייתי לה די תנא קמא, די אנדערע תנא רבי עקיבא לערנט עס ארויס פון מאו זבח, פון די עקסטרע די או די מ'איז מרבה נאך עפעס. האסטו ווייטער צוויי תנאים, דרש'נען איין פסק פון צוויי אנדערע לימודים פון די פסוקים. זאגט די גמרא די זעלבע similar תירוץ, והאמר רבי אבהו שחט וזרק איכא בינייהו, עס קען זיין א חילוק צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא, ווען א מענטש ווען א מענטש האט בשוגג גע'שחט'ן און אויך געשפריצט די בלוט מחוץ למזבח בהעלם אחד, איז עס considered אזוי ווי צוויי איסורים אדער אזוי ווי איינס? לדברי רבי ישמעאל אינו חייב אלא אחת, לויט רבי ישמעאל דארף ער נאר ברענגען איין קרבן חטאת אויף די שוגג, ווייל די לאו און די כרת פון ביידע זענען געזאגט געווארן אויף איין פלאץ, היות ביידע לערן איך ארויס פון די זעלבע פסוק מיט דם שפך, שטייט סיי די איסור שחיטה און סיי די שפריצן די בלוט, אויב אזוי איז איין חטאת גענוג פאר ביידע. אבער, לדברי רבי עקיבא, חייב שתיים דארף מען ברענגען צוויי, ווייל די כרת פון זורק לערן איך ארויס פון א separate פסוק נישט פון די זעלבע פסוק פון שוחט. קומט אויס ווייטער, איך האב צוויי separate דעות, ס'איז נישט טעם אחד משני מקראות, יעדע איינער האט א separate לימוד. זאגט אבער די גמרא הא איתמר עלה, אונז האבן געלערנט לגבי די ברייתא, אמר אביי, אף לדברי רבי עקיבא נמי, אפילו לויט רבי עקיבא דער וואס שעכט א קרבן בשוגג אינדרויסן פון די עזרה, און ער האט אויך געשפריצט די בלוט אינדרויסן פון די עזרה בשוגג, אינו חייב אלא אחת איז נאר חייב איין קרבן. די reason אויף דעם איז, דאמר קרא ווייל שטייט דארט אין פסוק, שם, אין די בית המקדש, תעלה עולותיך זאלסטו מקריב זיין די עולות, ושם תעשה כל אשר אנכי מצווך, זאלסט טון אלע אנדערע עבודות. so מיט דעם וואס ס'שטייט כל אשר, דארט זאלסטו טון כל אשר אנכי מצווך. אעכו, עברינהו רחמנא לכולהו עשיות, די תורה האט אויסגעמישט אלע זאכן וואס מ'דארף טון מיט די קרבן, חוץ פון ארויפברענגען אויפן מזבח, די שעכטן, די שפריצן די בלוט מיט איין warning, ושם תעשה, איך include אלעס אין איין איסור, אז ס'דארף זיין דווקא אין די בית המקדש, נישט אינדרויסן פון די עזרה. היות ס'דא איין warning פאר אלעס איז רבי עקיבא מודה אז ס'גייט זיין איין גרויסע עבירה און אויב ווערט געשאכטן, געשפריצט די בלוט בהעלם אחד, גייט ער נאר זיין איין חייב חטאת איינס, איין קרבן חטאת. קומט אויס לויט אביי איז נישטא קיין נפקא מינה צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא. אויב אזוי דאס איז א גוטע משל פון טעם אחד משני מקראות. now, אינטערעסאנטע זאך, רבי מנשה ישראל רייזמאן האט נאכגעזאגט בשם די חתם סופר א מורא'דיגע זאך, מען קוקט אריין אין נך זעט מען ס'איז געווען פארשידענע קעניגען וואס זענען האבן מדקדק געווען בקלה כבחמורה, אלע הלכות האבן זיי געווען געוואלדיג ערליך, אבער איין זאך זעהן מיר ס'איז געווען זייער נפוץ בזמניהם, וואס? שחוטי חוץ אויף די במות, מ'האט געשחט'ן קרבנות אויף די חימוץ, אויף די אויף די מ'האט געשחט'ן קרבנות אויף די במות, even though ס'איז נישט געווען קיין עבודה זרה, אבער ס'איז געווען אינדרויסן פון די עזרה. איז דער חתם סופר מסביר וואס איז טאקע פשט דערפון, זאגט ער בזמן בית ראשון איז נישט געווען קיין special צייטן פון עבודה פאר סתם א personal עבודה פון א אידיש קינד, ס'איז געווען די דריי שלש רגלים, אבער חוץ פון דעם איז נישט געווען קיין steady צייטן ווען מ'האט געקענט קומען טון די עבודה, און נאך מער, מ'האט נישט encouraged מ'זאל קומען יעדע מאנטאג און דאנערשטאג, די פסוק זאגט הוקע רגלך מבית רעיך, קום נישט צו אפט, א גוטער פריינט, דריי דיך נישט צופיל אונטער די פיס. און ממילא, ווען א איד האט געהאט א השתוקקות צו ווערן נאנט צום אייבערשטן צו טון א עבודה, נישט ווייל ער האט געוואלט עפעס שלעכטס טון, פשוט ער האט געוואלט נאנט ווערן צו די אייבערשטן, ער האט זיך נישט געקענט קאנטראלן, איז ער געגאנגען מקריב זיין אויף די במות. אבער עס איז נישט געווען פון א שלעכטע פלאץ, די מקור איז געווען א גוטע, נישט קיין שורש פון א עבירה, ער האט געוואלט נאנט ווערן צום די אייבערשטער. און די נביאים וואס זענען האבן דעמאלס געלעבט האבן נישט מוחה געווען ווייל זיי האבן פארשטאנען, טאמער וועט מען מוחה זיין, מען וועט נישט קענען ארויסברענגען די גוטס עלן זיי חס ושלום צוקומען צו real עבודה זרה. און מ'זעט טאקע אז בימי יאשיהו המלך מ'האט מבטל געווען די במות, און ס'איז געווארן זייער שטארק נפוץ דעמאלס די דינען עבודה זרה ביז סוף בית ראשון ווען ס'איז חרוב געווארן איז געווען רחמנא לצלן א געוואלד פון עבודה זרה. און עזרא הסופר האט פארשטאנען די פראבלעם, שטייט אין די גמרא מ'וועט זען, אם ירצה השם ער האט מבטל געווען די יצר הרע פון עבודה זרה, מ'וועט זען די מסכת אונז מיינען מיר אונז האבן נישט קיין תאווה פאר עבודה זרה, אונז האבן plenty אנדערע נסיונות וואס אונז מוטשען זיך זייער שטארק, עבודה זרה איז געווען נאך שטערקער פון דעם, פאר דעם האט עזרא הסופר מתקן געווען אין בתי מדרשים, מען זאל דאווענען דריי מאל א טאג, עס זאל זיין קריאת התורה אפילו אינמיטן די וואך, און דאס האלט כלל ישראל עד היום איז ממש, מען זאל נאך האבן עפעס א שייכות, מען זאל פילן א שייכות צום אייבערשטן. שטייט ווייטער אין די משנה, דיני ממונות דנים ביום וכו' וגומרין בלילה. זאגט די גמרא א סימן סימן משפט מעלה מטה, זאגט די גמרא מנא הני מילי, וויאזוי לערנט מען ארויס די הלכה אז מען מעג דן זיין בייטאג און עס צוענדיגן ביינאכט ווען ס'קומט צו דיני ממונות? אמר רב חייא בר פפא, דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק, משה רבינו האט אוועקגעשטעלט דיינים, שטייט אין פסוק ושפטו את העם בכל עת, בכל עת מיינט twenty four hours a day, אפילו ביינאכט. אי הכי אויב אזוי, לכאורה אף תחילת הדין נמי, זאל מען אפילו אנהייבן א הלכה, א פסק דין, א דין תורה, זאל מען קענען אנהייבן right away אפילו אינדערפרי, פארוואס נאר גמר, אפילו ביינאכט? פארוואס דווקא די גמר הדין קען זיין ביינאכט ביי דיני ממונות? פארוואס זאל מען נישט זאגן די רבנים קענען אפיציעל אריינקומען נאך מעריב, זיי קענען אריינטשעקן נאך מעריב? זאגט די גמרא, כדרבא, דרבא רמי, רבא האט געפרעגט א סתירה צווישן צוויי פסוקים. כתיב, איין פסוק שטייט ושפטו את העם בכל עת means around the clock אפילו ביינאכט, וכתיב א צווייטע פסוק שטייט והיה ביום הנחילו את בניו, דווקא בייטאג גייט מען טון דארטן די דין הירושה. הא כיצד וויאזוי גיי איך פארענטפערן א די סתירה פון די צוויי פסוקים? ביום, בייטאג איז לתחילת דין ווען מען הייבט אן די הלכה, די רבנים זעצן זיך אוועק די official first session מוז זיין בייטאג. אבער די היתר צו פסק'נען לילה גייט זיך רעדן וועגן לגמר הדין ווען מען גייט גומר זיין די הלכה. זאגט די גמרא, מתניתין דלא כר' מאיר, דער משנה שטימט נישט אזוי ווי ר' מאיר, דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, היה ר' מאיר אומר, ר' מאיר האט געזאגט, מה תלמוד לומר, וואס איז פשט אין פסוק, על פיהם יהיה כל ריב וכל נגע, based אויף זייער פסק זאלן זיך זיין יעדע fight פון געלט זאכן אדער יעדע נגע, די פסוק רעדט דארט וועגן א עגלה ערופה, און די פסוק זאגט ונגשו הכהנים בני לוי, פארוואס די כהנים בני לוי? כי בם בחר ה' אלוקיך לשרתו ולברך בשם ה', ועל פיהם יהיה כל ריב וכל נגע, זעהן מיר די כהנים האבן די authorization צו פסק'נען ביי דיני ממונות, דאס מיינט כל ריב, און אזוי אויך אלע דינים פון צרעת, כל נגע, גיי איך ארויסלערנען הלכות איינער פון צווייטן. וכי מה ענין ריבים אצל נגעים, לכאורה וואסערע שייכות האט דיני תורה פון דיני ממונות מיט א שייכות צו צרעת? פארוואס שטייט עס אין איין פסוק? אלא נאר וואס דען, מקיש ריבים לנגעים, כ'גיי ארויסלערנען פארשידענע הלכות פון each. מה נגעים ביום, אזוי ווי נגעים קען דער כהן נאר בודק זיין בייטאג, דכתיב שטייט אין פסוק וביום הראות בו בשר חי יטמא, דער כהן דארף זען דווקא בייטאג, אף ריבים אזוי אויך דין תורות איז נאר ביום נאר בייטאג. נאר ומה ביי נגעים, אזוי ווי נגעים איז דווקא שלא בסומין נישט דורך כהנים וואס זענען בלינד, דכתיב שטייט אין פסוק לכל מראה עיני הכהן, צוויי לימודים אין די ראשונים, אדער ווייל ס'שטייט לכל מראה מיינט מיט ביידע אויגן, אדער ווייל ס'שטייט עיני א לשון רבים לכל מראה עיני הכהן, אז ס'דארף זיין ער זאל קענען זען מיט ביידע אויגן, אף ריבים אזוי אויך דיני ממונות איז דווקא בשלא בסומין נישט ביי א דיין וואס איז בלינד. לויט די ברייתא, א דיין וואס איז שוואך איז בלינד מיט איין אויג, טאר נישט פסק'נען דיני ממונות, just like א כהן טאר נישט פסק'נען קיין נגעים, אזוי אויך קען א דיין נישט פסק'נען נאר וואס האט נאר איין אויג. אבער זעהן מיר אין די ברייתא אז מ'קען נישט דן זיין קיין דיני ממונות ביינאכט, מ'לערנט עס ארויס פון די היקש פון כל ריב, און includes אפילו די גמר הדין. לכאורה דאס שטימט נישט מיט אונזער משנה וואס שטייט אז מ'קען גומר דין זיין ביינאכט. זאגט די גמרא, די ברייתא דינגט זיך טאקע מיט אונזער משנה, אבער לאמיר לערנען די rest פון די ברייתא. ומקיש נגעים לריבים, מען גייט ארויסלערנען נגעים צו דינים פון ממונות, מה ריבים איז דווקא שלא בקרובים, א דין תורה פון דיני ממונות קען מען נישט גיין צו א קרוב הדיין, מען האט מורא ער גייט דיך ווייזן favoritism, ער גייט פסק'נען אזוי ווי דיר. אויב אזוי אף נגעים שלא בקרובים א קרוב קען אויך נישט פסק'נען, א כהן קען נישט פסק'נען קיין נגע פאר א קרוב. ומה ריבים בשלושה, אזוי ווי דין תורות פון געלט זאכן מוז זיין דריי רבנים, אף נגעים בשלושה, לכאורה וואלט נגעים אויך געדארפט זיין דורך דריי כהנים, און נאך מער, איך האב א סברה דערצו, ודין הוא, לכאורה קען איך זאגן א קל וחומר, ממונו בשלושה, אויב ווען ס'קומט צו געלט זאכן, it's not physical, סתם געלט זאכן וואס כלפי שמיא איז געלט נישט אזא וויכטיגע זאך, דארף מען האבן דריי רבנים מוציא ממון זיין פון ראובן צו געבן צו שמעון, גופו, די גוף פון א מענטש, א חלק אלוקי ממעל, לא כל שכן וואלט נישט זיכער געדארפט האבן דריי כהנים, תלמוד לומר, אויף דעם איז דא א special פסוק, והובא, דער מענטש וואס האט א נגע אל אהרן הכהן, או אל אחד מבניו הכהנים וגומר. ס'שטייט אחד, איין כהן איז גענוג. ולמדת דו לערנסט ארויס, שאפילו כהן אחד, אפילו איין כהן רואה את הנגעים, אזוי מ'לערנט ארויס אין פסוק, ס'פעלט נישט אויס קיין דריי. דערציילט די גמרא, ההוא סמיא דהוה בשיבבותיה דרבי יוחנן איז געווען א בלינדע דיין וואס האט געוואוינט אין די געגנט פון רבי יוחנן, דהוה דאין דינא, ער האט גע'פסק'נט דיני ממונות, רוב ראשונים לערנען אז ער איז נאר געווען בלינד אין איין אויג און ממילא האט ער זיך ערלויבט צו פסק'נען. ולא אמר ליה רבי יוחנן ולא מידי, רבי יוחנן האט גארנישט מוחה געווען אז ער טאר נישט פסק'נען. לכאורה, היכי דעבד הכי, וויאזוי האט רבי יוחנן אזוי געלאזט אז דער דיין זאל פסק'נען? והאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן אליינס האט געזאגט אויף א צווייטן פלאץ, הלכה כסתם משנה, אז אויב רבי האט נישט געשריבן קיין נאמען מיינט אז רבי האט פארשטאנען אזוי איז דער פסק. ותנן, שטייט א משנה מסכת נדה, כל הכשר לדון כשר להעיד, א מענטש וואס איז כשר צו פסק'נען, ער קען אויך עדות זאגן. אבער ויש שכשר להעיד ואינו כשר לדון, ס'דא מענטשן אמאל וואס קענען עדות זאגן אבער זיי קענען נישט פסק'נען. ואמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן מסביר געווען וועגן וואס רעדט מען דא, ואמר רבי יוחנן, לאתויי סומא באחת מעיניו, א בלינדער וואס איז בלינד מיט איין אויג, ער קען ער קען עדות ער קען עדות זאגן אבער ער קען נישט פסק'נען. ואמר רבי יוחנן, לאתויי סומא באחת מעיניו, אז עס איז נישט כשר צו פסק'נען, מיט דעם אלעם איז א כשר עדות צו זאגן, און היות דער משנה שטייט מיט א לשון סתם, לכאורה דארף מען פסק'נען אזוי ווי דער סתם משנה, ווי אזוי קען רבי יוחנן לאזן זיין שכן דער בלינדער דיין, בלינד אין איין אויג צו פסק'נען דיני ממונות ווען ס'דא א סתם משנה וואס זאגט אז עס איז פסול? זאגט די גמרא, האסט טאקע א קשיא פון א סתם משנה, אבער ר' יוחנן סתמא אחריתא אשכח האט א צווייטע סתם משנה that backs his פסק, ווייל אונזער משנה שטייט אויך א לשון סתם, און ס'שטייט דיני ממונות דנים ביום וגומרים בלילה, מ'קען עס אנהייבן בייטאג און פסק'נען און גומר זיין ביינאכט, און היות אונזער משנה איז מתיר גומר צו זיין די דין ביינאכט ווען קיינער קען נישט גוט זעהן, אזוי אויך גייט ער מתיר זיין פאר די סומא וואס קען אויך נישט אזוי גוט זעהן, ער זאל אויכעט פסק'נען. so רבי יוחנן האט אנגענומען פון אונזער משנה און גע'פסק'נט אזוי ווי אונזער משנה, הלכה למעשה אזוי ווי דער סתם משנה, דאס איז די reason פארוואס ער האט געלאזט דער בלינדער דיין פסק'נען. פרעגט אים, דו האסט איין סתם משנה וואס זאגט מען טאר נישט, איין סתם משנה וואס זאגט אז מען מעג יא, so מאי אולמיה דהאי סתמא מאי האי סתמא, פארוואס האט רבי יוחנן גע choose ט אונזער משנה אלס די official פסק against די אנדערע משנה אין נידה וואס איז אויך א סתם משנה? זאגט די גמרא איך וועל דיר ברענגען צוויי מהלכים, איבעית אימא, איין תירוץ וועל איך דיר זאגן, סתמא דרבים עדיף, א סתם משנה וואס גייט אזוי ווי א רבים איז בעסער אזוי ווי א תנא וואס גייט אזוי ווי א single תנא, און די משנה אין נידה גייט אזוי ווי רבי מאיר אין די ברייתא וואס איז א תנא יחיד, אונזער משנה גייט אזוי ווי די חכמים וואס זיי זענען די רבים ממילא האט רבי יוחנן גע choose ט אזוי ווי די רבים, ואיבעית אימא אז דו ווילסט זאל איך זאגן נאך א reason פארוואס אונזער משנה איז בעסער, משום דקתני לה גבי הלכתא דדינא, סנהדרין רעדט זיך וועגן דיני ממונות, גראדע אין נידה, בדרך אגב האט מען צוגעברענגט א הלכה פון דיני ממונות, so דא איז די עיקר מקור פון די הלכות, פאר דעם האט מען עס צוגעברענגט דא. נאר ר' מאיר, ר' מאיר האלט אז אפילו די גמר הדין דארף אויך זיין דווקא בייטאג, האי ושפטו את העם בכל עת שטייט למעשה twenty four hours a day, מאי דריש ביה וואס גייסטו דרש'נען מיט דעם? אמר רבא האט רבא געזאגט, ר' מאיר גייט מרבה זיין לאתויי יומא מעונן, אז אפילו ס'איז א טונקעלע טאג מ'קען נישט אזוי גוט זעהן, מעג מען יא פסק'נען דיני ממונות, ווייל ווען נישט דער פסוק פון בכל עת וואלט איך געמיינט אז טאמער ס'איז פארוואלקנט טאר מען נישט פסק'נען, דתנן ווייל מ'האט געלערנט א משנה מסכת נגעים, אין רואין את הנגעים, דער כהן טאר נישט בודק זיין נגעים טאמער איז טמא אדער ריין, שחרית זייער פרי פאר. פארטאגס, ובין הערבים, אדער זייער שפעט נאכמיטאג. ולא בתוך הבית, נישט ווען ס'איז indoors, ולא ביום המעונן, נישט אין א פארוואלקענטע טאג, פארוואס? מפני שכהה נראית עזה, אמאל קען זיין אויב די lighting איז bad, קען א זאך וואס זעט אויס זייער קלאר, ס'וועט אויסזען קלארער ווי ווי ס'איז really, די lighting עט עס צומישן, ולא בצהריים, נישט שפעט נאכמיטאג, מפני שעזה נראית כהה, ווייל א זאך וואס איז שטארק, די glare פון די זון, קען עס מאכן אויסזען שוואכער. היות לויט ר' מאיר גלייך איך צו די דיני ממונות צו דיני ראיית נגעים, איז דא א reason צו זאגן ושפטו אז מ'קען פסק'נען די דיני ממונות זענען אנדערש פון נגעים, מ'מעג עס פסק'נען אפילו ביי א פארוואלקענטע טאג. נאר פארוואס כאפט אן די גמרא דווקא די יום המעונן? פארוואס כאפ איך נישט אן שחרית און בין הערבים אדער בצהריים? ווייל די פסוק זאגט ווען משה רבינו האט דן געווען דיני ממונות שטייט אין פסוק מן הבוקר עד הערב, so ס'איז משמע אזוי ווי פון די עלות אדער פון די נץ ביז די שקיעה at least אדער ביז רבינו תם זמן, ס'ווענדט זיך וועלכע רב עס פרעגן. אויב אזוי דארף איך נישט האבן נאך א פסוק אז מ'מעג פסק'נען א גאנצן טאג. די יום המעונן, דאס איז געווען די זאך וואס האט אויסגעפעלט. נאר די חכמים זענען מתיר ביי דיני ממונות צו פסק'נען ביינאכט, גומר צו זיין די דין ביינאכט, און מ'לערנט עס ארויס, די אנהייב דין מוז אבער זיין אינגאנצן בייטאג. וואס גייט ר' מאיר טון מיט דער דרש? ווי ר' מאיר, ער לערנט ארויס אין א היקש אז דיני ממונות איז דווקא בייטאג. האי ביום הנחילו את בניו, וואס די חכמים האבן ארויסגעלערנט פון דעם אז די אנהייב פסק מוז זיין בייטאג, ביום הנחילו את בניו, מאי עביד ליה, וואס גייט ער טון מיט דער דרש? ער לערנט עס שוין ארויס פון א היקש, וואס דארפסטו האבן דער פסוק? זאגט די גמרא, ההוא מיבעי ליה לכדתנא רבה בר חנינא קמיה דרב נחמן, כ'דארף עס האבן לויט ר' מאיר צו דרש'נען דער דין וואס מ'האט געלערנט אין א ברייתא, רבה בר חנינא האט עס געלערנט אין פראנט פון רב נחמן, שטייט אין פסוק והיה ביום הנחילו את בניו גיי איך דרש'נען ביום אתה מפיל נחלות, בייטאג קענסטו צוטיילן די ירושה, א טאטע וואס גייט אוועק פון די וועלט, אבער ואי אתה מנחיל נחלות בלילה ביינאכט קען מען עס נישט טון. אמר ליה האט אביי געפרעגט צו רבה בר חנינא, oh really? אלא מעתה לויט וויאזוי דו זאגסט מיך יעצט, מאן דשכיב ביממא א מענטש וואס גייט אוועק פון די וועלט during day time, ירתון ליה בניה זאלן די קינדער ירש'נען. מאן דשכיב בליליא לא ירתון ליה בניה, ער ווערט נפטר ביינאכט גייען די קינדער נישט ירש'ן, שטייט ביום הנחילו את בניו נאר בייטאג. זאגט די גמרא דילמא דנחלות קאמרת, דו פרעגסט מיך א קשיא וועגן די, קען זיין דו האסט געמיינט צו זאגן א צוואה פון א מענטש ווען ער צוטיילט די ירושה, טאמער ס'הייסט צו ס'הייסט אזוי ווי א גע'פסק'נטע הלכה נאר בייטאג און נישט ביינאכט. ווי זעה איך אזא סארט שמועס? דתניא אונז האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, די תורה ענדיגט צו די פרשה פון נחלות, והיתה לבני ישראל לחוקת משפט. אורה, דער פסוק האט זיך געענדיגט כל הפרשה כולה להיות דין, מען צוטיילט די ירושה, דער טאטע וואס צוטיילט די ירושה בשעת'ן שטארבן איז כאילו ס'איז א פסק פון בית דין, מען גייט אויסהערן די די און די מענטשן וואס הערן אויס די צוואה קענען צוטיילן די ירושה אזוי ווי זיי האבן געהערט פון די טאטע, based ווי אזוי דער מענטש האט געזאגט פאר ער איז אוועק פון די וועלט. ער דארף נישט אנקומען אין בית דין אז מען זאל אזוי פסק'נען, די מענטשן וואס זענען דארט גייען decide ן וויאזוי די טאטע האט געהייסן, אזוי ווי זיי האבן געהערט פון די טאטע אזוי גייען זיי צוטיילן די ירושה, כדרב יהודה אמר רב. ואמר רב יהודה אמר רב, שלושה שנכנסו לבקר את החולה, דריי אידן גייען מבקר חולה זיין, און ער זאגט זיי ווי אזוי ער וויל צוטיילן די ירושה נאכדעם וואס ער גייט אוועק פון די וועלט. so again, ס'איז געווען דריי. so רצו, אויב זיי ווילן, כותבין קענען זיי שרייבן די צוואה אין א שטר, און זיי גייען חתמ'נען אלס עדים אויף די שטר, זיי גייען נישט פסק'נען נאר מ'גייט עס נעמען אין בית דין און מ'גייט certify ען וואס זיי האבן געחתמ'עט. רצו, אויב זיי ווילן, עושין דין, קענען זיי אליינס זיין א בית דין און זיי גייען קובע זיין די צוואה based אויף וויאזוי זיי האבן געהערט פון די טאטע. טאמער ס'איז דאס אלץ טאמער ס'איז געווען דריי. וואס וועט זיין שניים אויב ס'איז נאר געווען צוויי? כותבין דארפן זיי שרייבן וואס ער האט געהייסן מיט א שטר און זיי גייען עס חתמ'נען אלץ עדים, ואין עושין דין, צוויי קענען נישט לכתחילה זיין קיין בית דין, ממילא קענען זיי נישט act ן as א בית דין. ואמר רב חסדא האט רב חסדא געזאגט לא שנו, די ערשטע פסק אז דריי קענען זיין א בית דין אליינס, אלא ביום, נאר טאמער דער טאטע האט זיי געזאגט ווי אזוי ער וויל עס צוטיילן ווען ס'איז געווען בייטאג דעמאלס קענען זיי act ן אלץ א דיין. אבל בלילה אויב די טאטע האט גערעדט צו זיי ביינאכט, כותבין האבן זיי נישט קיין ברירה צו זיין א דיין, נאר זיי מוזן עס אראפשרייבן אלס עדים ואין עושין דין, זיי קענען נישט act ן אלס א בית דין. פארוואס? משום דהוו להו עדים, היות בשעת זיי האבן געהערט די צוואה ביינאכט קענען זיי נישט זיין קיין דיינים, האבן זיי א דין אזוי ווי עדים וואס האבן געזען פון די טאטע, געהערט פון די טאטע וואס ער וויל, ואין עד נעשה דיין, א עד קען נישט זיין קיין דיין. אויב אזוי, פרעגט אביי פון רבה בר חנינא, ווען דו זאגסט מ'איז נישט מפיל נחלה ביינאכט, is that what you were referring to? אז די דריי וואס הערן די צוואה פון די קראנקע מענטש ביינאכט, קענען זיי נישט ווערן קיין דיינים נאר זיי דארפן נישט שרייבן בתורת עדות און בית דין זאל אויספירן די פסק? אמר ליה אין, יא, הכי קאמינא, דאס האב איך טאקע געמיינט. so ר' מאיר גייט אויך זאגן, ער גייט אויך דרש'נען ביום הנחילו את בניו אזוי ווי רבה בר חנינא האט געדרש'נט די ברייתא, און אזוי ווי מ'זעט די דרשה אויבן, on that note, sorry for the extended שיעור, have a wonderful evening, און האטס, זאגטס לחיים, מאכטס א ברכה, לערנטס א משנה, לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכאי עליו השלום. שכוח.